La sombra de la tristeza. Leo se acurrucó más cerca de su madre, su pequeño cuerpo temblaba. El sol de la sabana, que antes le parecía tan vivaz, ahora se sentía como un manto pesado y opresivo. Su madre, la majestuosa leona dorada, yacía inmóvil, su pelaje antes brillante, ahora opaco y revuelto. Sus ojos, normalmente llenos de fuego y sabiduría, estaban velados por una niebla de dolor. Un gemido apenas audible escapó de su garganta, un sonido que partió el corazón de Leo en 1000 pedazos. Más allá, bajo la sombra de un viejo baobab, las voces de los ancianos de la manada se mezclaban con el zumbido de los insectos. Leo aguzó el oído, intentando descifrar los susurros. El viejo Rocco, un leopardo de mirada cansada, hablaba con el sabio Babu, el elefante. Su fiebre no cede, decía Rocco con voz grave. Ni las hierbas de la cebra curandera parecen hacer efecto. Babu suspiró, su trompa arrastrándose por el suelo polvoriento. Solo la flor lunar podría salvarla, Rocco. Pero nadie se atreve a ir a la cueva del eco. Leo, que hasta ese momento solo había escuchado leyendas sobre la flor lunar, sintió un escalofrío. La cueva del eco era un lugar temido, un laberinto oscuro y peligroso, hogar de sombras y ecos engañosos. Pero la flor lunar, ¿podría realmente curar a su madre? Los ojos de Leo se posaron de nuevo en la figura enferma de su progenitora. Una determinación feroz, desconocida hasta entonces, comenzó a crecer en su pequeño pecho. Una pata inesperada. Las garras de Leo raspaban la tierra seca mientras corría, el sol del mediodía horneándole el lomo. Cada zancada era una súplica, cada aliento, un lamento. La imagen de su madre, postrada y pálida, avivaba el fuego de su desesperación. Necesitaba ayuda, y rápido. La sabana era vasta, pero solo una criatura, según los murmullos del viento, poseía la astucia necesaria para lo imposible, Paca la pata. La encontró junto a un charco fangoso, picoteando con desinterés un escarabajo. Paca era un torbellino de plumaje gris y ojos penetrantes, su pico amarillo un contraste vibrante. Al ver a Leo, levantó una ceja plumosa, su expresión una mezcla de impaciencia y curiosidad. ¿Qué ocurre, cachorro? Pareces haber visto un fantasma, graznó Paca, sin dejar de masticar. Leo se desplomó frente a ella, las lágrimas brotando sin control. Su voz se quebró. Mi madre. Se está muriendo. Solo la flor lunar puede salvarla. Necesito tu ayuda, Paca. Por favor, te lo ruego. Eres la única que conoce los caminos ocultos, los secretos de la noche. Paca ladeó la cabeza, su mirada evaluadora clavada en el pequeño león. Sus plumas se erizaron levemente, una pausa tensa antes de responder. El corazón de Paca. Paca observó al pequeño león con un ojo semicerrado, su pico amarillo apenas visible bajo el ala. Salvar a tu madre, dices, en el Valle de las Sombras, y esperas que una humilde pata como yo te acompañe. Soltó una risita seca, más un graznido que otra cosa. Estás loco, cachorro. Ese lugar es la guarida de la desesperación misma. Ni siquiera los jaguares se atreven a cruzar su umbral. Un escalofrío recorrió sus plumas, a pesar del sol mañanero que ya calentaba el rocío. Leo bajó la cabeza, su pequeña melena dorada apenas ocultaba las lágrimas que se acumulaban en sus ojos. Un sollozo escapó de su pecho, un sonido crudo que pareció romper el aire. Pero es mi mamá, Paca. Es todo lo que me queda. No puedo dejarla. Su voz se quebró al final, y Paca sintió un apretón en el pecho. La imagen de su propia familia, hace mucho tiempo, cruzó su mente como un relámpago. Un nudo se formó en la garganta de Paca. El orgullo, la precaución, todo se desvaneció ante la pura y abrumadora tristeza de la pequeña criatura. Suspiró profundamente, el aire silbando al salir de su pico. Está bien, Leo. Pero no será un paseo por el prado. Prepárate para lo peor. Y no me pidas que te cargues si te cansas. Su voz aún sonaba áspera, pero el brillo en sus ojos delataba una decisión inquebrantable. El corazón de Paca,
tan a menudo oculto bajo una capa de sarcasmo, se había rendido. La aventura había comenzado. El viaje peligroso. Leo, con el corazón latiéndole como un tambor de guerra, siguió a Paca. La pata de la pata era firme sobre la tierra húmeda, mientras que los pequeños zarpazos de Leo se hundían ligeramente en el fango. El aire de la mañana era frío y la luz del sol apenas se filtraba entre las copas de los árboles, proyectando sombras danzantes que parecían cobrar vida propia. «No te quedes atrás, cachorro», graznó Paca por encima del hombro, sin siquiera voltear. El eco no espera a los perezosos. El primer obstáculo serio apareció en forma de un río salvaje, sus aguas rugiendo con una fuerza que hizo temblar a Leo. El torrente, de un color café turbio, arrastraba ramas y troncos con una facilidad aterradora. Leo retrocedió, sus ojos de cachorro llenos de alarma. ¿Y ahora qué?, gimió. Paca se detuvo y lo miró con una ceja emplumada arqueada. «Observa y aprende, pequeño león». Sin más, se zambulló en el agua helada. Su cuerpo robusto luchó contra la corriente, sus patas remando con una potencia sorprendente. Parecía una roca moviéndose contra un vendaval. Leo, aunque asustado, vio cómo la pata se impulsaba con cada brazada, buscando asideros invisibles en la fuerza del agua. «Salta, Leo». «Rápido», gritó Paca desde la otra orilla, su voz un poco ronca por el esfuerzo. Leo tomó aire y, con un brinco desesperado, se lanzó. El agua lo engulló, el frío le caló los huesos y la corriente lo arrastró sin piedad. Por un momento, el pánico lo paralizó, pero entonces sintió el pico fuerte de Paca aferrarse a su crin, tirando de él con una fuerza increíble. A duras penas, consiguió llegar a la orilla, temblando y empapado. «Casi», dijo Paca, su voz sorprendentemente suave. «Pero lo lograste». El bosque que seguía era aún más denso y oscuro. Los árboles, altos y antiguos, entrelazaban sus ramas creando un dosel que impedía el paso de casi toda la luz. El silencio era casi absoluto, roto solo por el crujido de las hojas bajo sus patas y el lejano ulular de algún búho. Cada sombra parecía esconder ojos al acecho, y Leo se apretó más a Paca, su pequeña cola entre las patas. Paca, sin embargo, avanzaba con determinación, sus sentidos agudizados por la experiencia. De vez en cuando, se detenía, movía la cabeza a un lado y luego seguía, como si estuviera leyendo señales invisibles en el aire. El camino hacia la cueva del eco se sentía cada vez más lejano y peligroso. El resplandor en la oscuridad. La entrada de la cueva del eco se alzaba ante ellos como una boca desdentada, oscura y amenazante. El aire aquí era más frío, y un escalofrío recorrió la espalda de Leo, no solo por la temperatura. Paca, con su habitual pragmatismo, encendió una antorcha que había traído consigo, su llama danzando nerviosamente. «No te quedes ahí parado como un poste, leoncito», gruñó Paca, empujando suavemente a Leo hacia adelante. «Cuanto antes entremos, antes saldremos». El interior de la cueva era un laberinto de formaciones rocosas goteantes. El sonido del agua resonaba en las profundidades, amplificado por la oscuridad, creando una sinfonía inquietante. Cada paso hacía eco, distorsionando su sentido de la orientación. La humedad se pegaba a la piel, y el olor a tierra mojada y mineral era abrumador. Leo se aferró a la pata de Paca, sus ojos buscando cualquier señal de peligro en la penumbra que la antorcha apenas lograba disipar. De repente, a lo lejos, un tenue resplandor azul plateado perforó la oscuridad. No era el reflejo de la antorcha ni una ilusión. A medida que avanzaban, la luz se hizo más clara, revelando una pequeña flor, solitaria en un nicho de la pared rocosa. La flor lunar. Sus pétalos, de un blanco níveo, emitían una luminiscencia suave y constante, iluminando el pequeño espacio a su alrededor con una belleza sobrenatural. Era más pequeña de lo que Leo había imaginado, pero su brillo, en medio de tanta oscuridad, era un faro de esperanza. Paca detuvo su paso, observando la flor con una expresión indescifrable. El silencio que siguió fue más elocuente que cualquier palabra. La guardiana de la cueva. El brillo plateado de la flor lunar inundaba el recoveco, bañando el rostro decidido de Paca. Extendió una mano,
sus dedos rozando casi los delicados pétalos que pulsaban con una luz etérea. Un escalofrío de anticipación la recorrió, la promesa de sanación tan cerca. Justo cuando su yema iba a tocar la flor, una sombra inmensa y silenciosa se proyectó sobre ella, cubriendo la gruta en una penumbra repentina. El aire se hizo denso, cargado de un olor a moho y a tiempo. Un ulular profundo y resonante vibró en la cueva, haciendo que las estalactitas temblaran. Desde la oscuridad, dos ojos dorados, grandes como lunas menguantes, se abrieron paso. La vieja lechuza, con un plumaje oscuro como la noche y garras afiladas como dagas, descendió con un batir de alas que arrastró polvo centenario. Se posó entre Paca y la flor, su imponente figura un muro infranqueable. «¿Creíste que robarías la flor lunar tan fácilmente, pequeña intrusa?» Su voz era un susurro grave y rasposo, como hojas secas arrastradas por el viento. «Soy la guardiana de la cueva. Desde antes de que tus ancestros aprendieran a caminar erguidos, mi linaje ha protegido este lugar. Nadie toma la flor sin mi permiso. Nadie». La lechuza inclinó su cabeza, sus ojos dorados fijos en Paca, una advertencia clara en su mirada. La tensión en la cueva era casi palpable, el aire vibraba con el desafío. El eco de la astucia. El aleteo de la vieja lechuza se detuvo a escasos centímetros de Leo. Su sombra cubrió al pequeño león, y sus ojos ámbar brillaron con una intensidad que helaría la sangre de cualquiera. Paca, agazapada tras una raíz nudosa, sintió como el pánico le arañaba la garganta. La flor lunar, con su tenue fulgor, parecía burlarse de su osadía. No podían perderla ahora. Un pensamiento fugaz, tan repentino como el picotazo de un ave, cruzó la mente de Paca. Recordó las leyendas del Gran Cañón, donde un simple murmullo podía transformarse en un rugido atronador. Inspiró hondo, conteniendo el temblor de sus plumas. «Leo, cúbrete los oídos», graznó, su voz apenas un susurro. La lechuza vieja ladeó la cabeza, su plumaje erizado. Un bufido desafiante escapó de su pico ganchudo. No entendía la orden de la patita, pero la anticipación en los ojos de Paca le inquietó. Antes de que pudiera reaccionar, Paca abrió su pico, no para un grito, sino para un canto agudo y prolongado. No era una melodía, sino una nota sostenida que rasgó el silencio de la cueva. El sonido rebotó en las paredes de roca, amplificándose, multiplicándose, creando un coro ensordecedor de su propia voz. El eco se convirtió en un torbellino sonoro. La vieja lechuza se tambaleó, sus garras se aflojaron. El estruendo era insoportable, un ataque directo a sus sensibles oídos. Lanzó un ululato de dolor y confusión, batiendo sus alas salvajemente, chocando contra las paredes de la cueva en su desesperación. Paca, aún con el eco resonando en sus huesos, asió la flor lunar con su pico y empujó a Leo. «Ahora», gritó, y los dos pequeños se precipitaron hacia la salida, dejando atrás la furia y el espanto de la guardiana. Un amanecer de esperanza. El sol apenas comenzaba a pintar el horizonte con tonos anaranjados cuando Leo y Paca, exhaustos pero con una determinación férrea, llegaron al claro donde yacía la madre de Leo. La flor lunar, que Paca sujetaba con su pico, emitía un suave resplandor plateado que parecía desafiar la penumbra matutina. Los demás animales, que habían velado toda la noche, levantaron la cabeza, sus ojos llenos de una mezcla de esperanza y desasosiego. Paca, sin pronunciar palabra, depositó la flor junto a la boca de la leona. Leo, con un nudo en la garganta, la animó suavemente: «Mamá, por favor, come». Con un esfuerzo visible, la leona entreabrió los ojos, un velo de debilidad cubriendo su mirada. Guiada por el aroma dulce y etéreo, comenzó a mordisquear la flor, pétalo a pétalo, cada movimiento lento y doloroso. La energía de la flor pareció infundirse en ella poco a poco. De repente, un temblor recorrió su cuerpo. Los músculos, antes flácidos, se tensaron. El pelaje opaco recuperó su brillo leonado. Y entonces, sus ojos, que habían sido pozos de sufrimiento, se abrieron de par en par, llenos de una luz vibrante, la misma chispa de vida que todos recordaban. Una exhalación colectiva de asombro y alegría se extendió por el claro. La leona se incorporó con una fuerza sorprendente,
mirando a su hijo con una expresión de profunda gratitud. Paca, gruñona por fuera pero con un brillo de orgullo en sus pequeños ojos, simplemente asintió. Héroes inesperados. Vejin barra inversa en el sol estaba saliendo, pintando la sabana de oro y fuego, pero no era el amanecer lo que iluminaba los rostros de los animales. Una inusual multitud de cebras, jirafas y ñus se reunió alrededor de la cueva, sus miradas fijas en Paca. El silencio solo era interrumpido por murmullos de admiración. «La pequeña pata nos salvó», exclamó una cebra. «Nunca pensé que una criatura tan pequeña pudiera ser tan valiente», añadió una jirafa, su voz resonando con asombro. Leo, recuperado y radiante junto a su madre, empujó suavemente a Paca hacia adelante. «No solo es valiente», dijo el pequeño león, «es la mejor amiga que podría haber pedido». Paca, un poco incómoda con tanta tensión, graznó un agradecimiento, su habitual gruñido suavizado por la emoción. La leona madre, aún débil pero con una mirada llena de gratitud, frotó su cabeza contra Paca, un gesto de respeto que pocos habrían imaginado. A partir de ese día, la imagen de un león y una pata inseparable se volvió común en la sabana. Paca, la pequeña pata que solía pasar desapercibida, era ahora la confidente de Leo, la estratega en sus juegos y la voz de la razón cuando el joven león se metía en problemas. Su amistad, forjada en la adversidad, mostró a todos que el tamaño y la especie eran insignificantes cuando se trataba de coraje y lealtad. La lección se extendió como un eco por toda la sabana, la ayuda más inesperada a menudo llevaba el mayor poder. _NEND